Ipi hijat la hi kading kha nailou ahi. Agalmi masanga bou ding kahi. Masapen in kajana salam. Nute ho hin. Kasopi ho jouse hi. Kangailut jouse. Salam kahin bol uve. Chapang chakhat kahi nalai in. Introduce kibol ta ding leng. Gunjamang kahin. Kanu kapa kangailut jouse kadalhah a. Ka-it jouse kadalhah a. Ka-it chenga dinga hilai ho galkap ma um kahi. Namel u kamu le kamitlhi asuh nom jeh in atamjo in. Thusei ding dan jong kahet ji lou ahin. Aha e. Tahbeh na aha ahi. Gal kakapna ho command kabol thei hin, hivang hilai ken command kabol thei lou ahin. Kaloi ho jouse command kabol a, tuchan a kaloi ho jouse damthei nalai u ahin. I nam det na, i nam behseh jeng uve thengpet na kasei. Nangho dinga ilanga galkap kahiuvin. Nangho dinga ilanga pang kahin. Kei a dinga pang kahin. Kaloi a dinga pang kahin. Kanu kapa ding. Kanu te jouse, kapa te jouse. Kangailut cheng jouse a dinga ilanga galkap kahiuvin. Taona nei kithopi jeh uva ilanga dam hamham kahiuve kati kaphondoh nom ahi. Galkap anom e ti koimachan sei kha ponte. Ahivang ken nom kasa e. Ajeh chu, hilai gal kakapna ho, koi a dinga kakap kahi kakihet in. Koi a dinga kapan kahi kakihet in. Koi a dinga thinga ma chi kahi kakihet in. Thi jong leng lunghai tah a thi dinga kigel lha kahi a galkap kahi. Kakipah behseh in hitia taona nei geldoh jing kei u hi. Kanu taona um hile, nangho taona um hile, keiho hi tuchan a dam ding kahi lou u hi. Amen. Pathen chapa nahi rom. Kakipah mong mong e, thengpen a kasei hi. Nisa noiya hilai natou chu. Hilai nisa noiya gal kakap mai chu. Gal kakapna uva Pathen kageldoh ji lou chu thengpen a kasei hi chu. Kathi kon ngel ngel u hilou a le Pathen kageldoh lou hi chu. Kathi kon uva dangchah hahsat kahin thoh uva, He Pa, hoiya na um ham kati jiu bou chu. Ka Pathen hoiya na um ham, nei kithopi uvin e kati jiu bou chu me. Kaloi tampi kada, kaloi tampi nei dalha ta chu. Aneo a pat na hung chaga ta chu. Aneo a pat na hung genthei, chaga tah a hung pang a. Ji anei a, aji adalha a, ama ajite cha, achate chaga a koi kit nalai hi chu me. Na sopi u hi chu me. Na insung mi hi chu me. Kalungset ho jouse dinga hilanga gal kakap uva. Kalungset ho kisan in nei dalha u hi nalai hi chu. Aha dan dan chu leiset chunga dinga chu khel a chu ha ding hi ve ta. Pathen bou hi chu me, Pathen bou hi chu me. Nangho taona jeh hi chu me, eiho taona jeh hi chu me, lamkai ho taona jeh hi bou chu me Pathen. Nangho ka loi ho gal kap ma um nalai hi chu. Ka hung lhun kon cha khat nang chu. Bai, ka thalchang ho kichai tai, hung in nang thalchang nei hung pe uvin ne, iti hin lai chu. Sei ding ka het ji lou e, nangho masanga hi. Khohsah neilou ka hi em kati le. Nangho mel, ka nu te ho mel, ka pa te ho mel ka mu le. Mi jouse hah ka sah ji chu. Ka loi ho jouse khu langa galkap ho jouse khel a thu ka sei ding ham kati le, amaho khel a thu ka sei thei talou pi chu. Hah ka sah hi chu. Ka kithin hi chu tua hi. Ka kitu hi chu si. Ka seikhel ding ka kicha hi chu. Pathen geldoh louna ti hi tang. Gal kon kom, gal ka kon got sih uva Pathen koma taona ka kiman uva ka kon hi chu. Gal ka kap phat leu. Koi hi koi hi a, koi hi koi ham kihe talou chu. Ka galmi chu ka kap teitei u hi chu. Sungnu ka kap uva. Command ka hi chu, okay. Command ke command na ka lut u hi chu. Ka lut uva ka kap mai chu. Mi ijat ham ka kap uva chu. Ahivang Pathen chate hiu chu me. Mingol hilou piu chu me. Ka loi ho khat hin. Mang ka kap ding hitam ati hi chu. Koi ham na kap got katia ka doh hi chu. Ka doh le agam mite hin. Mingol ahin. Sungnu lou hon mingol ahin. Imacha helou ahi. Asuhsah a jong umlou ahi. Anop phat le Kuki lang an bel, anop phat le Meitei lang a bel, anop nop lang a bel ahi ati hi chu. Ka kham hi chu. Kap hih in ne. Eiho mingol kap dinga che hi pouve. I galmi kap dinga che hi pouve kati hi chu. Thal choi bouseh na kap diu, thal choi lou na kap lou diu hita, ka pa masanga, ka pa Pathen masanga kihanna ala kana nei chi pen chu hi chu me. Numei chapang kap pou te. Koimacha sugenthei pou te, i galmi bou i kap diu ahi kati bou chu. Ka pohnatna tah khat hin sei leng. Gal kana kap khompi pi khat. Sei leu chun personal ni ti mai thei u hi a. Thingnoi ka hilou pi chu. Songnoi jong ka hilou pi chu. Philanthropic Organization KKL headquarter a member ka hi chu. Lekha sim chapang ka hi nalai chu me. Job natohna ding ka kihol a. Ka kijih doh jong umna chu ka lah lou a, calling letter hung kisan a ka lah lou a, gal kap ma che ka hi chu. Ka lah ahile, ka lah ahile, kei khulanga gam neilou a ipi ka bol ding. Officer ka hi a gam ka neilou le ipi ka bol ding. Chu jouse chu ka dalha a, ka nu ka pa ka dalha a, ka ngailut cheng ka dalha a, kei gal kap ma ka che chu, ka thi le ka hin chu Pathen thu thu ahi ta ka che hi chu. Ahivanga galmi ka kap khompi na hi ka ngailut tampi um ta chu. Family ka kisem chu. Loi le pai ka kisem chu, family ka kisem hi chu. Family ngen chang hiu chu me. Insung khat ngen chang hiu chu me. Chena jouse a chu abon a ka lut khompi, ka kap khompi ngen chang hi chu me. Nangho taona jeh a gal ka jo jo nalai hi chu tu chan. Hah kasa penpen chu. Tuchan a hi, kei la kana toh lai a chu. Thisan naisan tham khoh kasa lou chu. Mi tham nom lou lou kana tham chu. Ahivanga tua hah kasahna penpen hi. Gal kakap khompi kaloi ho, kaloi khat hung kisukha, kaloi khat ahin kap kha uva. Amaho thisan naisan tham chu, hah kasa penpen hi chu. Kapan den ding ham, ahilou ham khat le, ama chu kapohdoh ding ham ti bouseh hita chu. Second option ni bou um ji ta chu me. Anu ni ipi agel dem, apa ni ipi agel dem, a family, achate ni ipi agel dem ti bouseh hita chu me. Hatah in nei taopi tau, lungset tah a katao tho hi chu. Kaloi ho hilanga dinga, hilanga pang ho tua firing um nalai hi chu. Amaho khel a thu kasei hi chu. Hatah uvin nei taopi uvin ne. Pathen nei sanpi uvin ne. Kei jong nivei kikap kha hita chu. Kathi lou thu bou chu. Kaloi ho kikap kha sau sau tave tau. Athi lou thu hi chu. Athi jong imu chu. Sepai hangsan hilai ho thi tampi kamu ta chu. Nikhat le kei jong kahung thi di chu. Kathi phat le tua kathusei nagel doh diu chu. Tunia mi hijat kikhop u hi. Kholanga frontline la pang ho. Frontline a galkap ho ho. Ahinkho ijat ham khat kisave mai thei chu. Ajeh chu nangho taona jeh hi chu. Frontliner nei tia le, frontliner kahi behseh lou pi chu. Thingnoi jong kahi lou pi chu, sepai jong kahi lou pi chu. Hilanga nasol ho jouse, nachate ho jao ve ta hilanga ho. Natute ho jao ve ta hilanga um ho. Athi hin nasei thei lou piu chu me. Hilaiya bomb hung chu, hilaiya i um a ithi le kichai ta chu. Thi ahahsat lou dan dan chu. Ithi phat le koima chan eihetpi talou pi chu. Eihin nang kihe talou pi chu. Eiho bouseh thi thi ngai lou pi chu. Amaho thi ngai chu me. I melmateu hi chu. Pathen in eiumpi uvin tin. Amaho jeh ti tapou, ti pou te, eiho jeh a hi i kipunkhom u ngai ahi. Koima chan nang pao hiche natho in, ken hiche pao katho in, i kikhen uve ti ngai lou talou, ti ngai, ti phat hi talou pi chu. Hilaiya badge kitah hi, ibola katah lou ham tunia, nidanga khatvei cha katah kha lou pi chu. Ajeh chu kangailut cheng cheng a dinga galkap kahi jeh uva chu koima cha badge katah lou hi chu. Flag thua boi ding hilou pi chu. Pao thua boi ding hilou pi chu me. Thingpen in gel leu chu, hilang khu katin lel nge nge uva le, i kichai diu hi chu. Hilang hung katin lel uva, hung lut uva le, badge thua koima cha hing ding umlou pi chu. Flag thua koima cha hing ding umlou pi chu me. Ken hiche flag kakitun, ken hiche flag kakitun, kei India flag kakitun, ta hing ding koima cha umlou pi chu me. Koima cha flag katahsah lou chu kaloi ho jouse. Badge kabehsah lou pi chu. Koi a dinga galkap nahi ham kati soh kei hi chu. Galkap dan, ahahsat dan jong najah nom maithei u ahin. Themcha khat hin sei inge kating. Kakapnauva hi ahahsatna, hahsa kasahna tahtah. Hahsa kasahna tahtah u themkhat hin sei inge kating. Thingangphai kakap niuva chun. Amaho hin drone toh ipi ipi ham anjah u hi chu. Drone anjah uva, ban le bomb ankap jiu hi chu. Ahivang kalhailut thotho uva, kakap thotho u chu. Kalut u hi chu. Section thuma, mun thuma kakihop uva kalut u hi chu. Mun thuma kakihop uva kalut u hi a. Nang hilanga nache ding, nang hilanga nache ding, kei chu laitah hi. Kalut u hi chu. Kakihop nau ahah dan nan chu. Ka galmi ho toh hilai toh, hilai bang chan chan la ka kimu ta chu. Amaho bulletproof ajah u chu. Bulletproof gari, commando ho gari ajah u chu. Chuvang chu kikap hi chu. Thing neo cha cha hi ti cha cha um a, hilai chu kipansa kikap hi chu. Amasapen a kisukha pen pa chu. Abehna, apanna thing chu akha uva. Athing chun amai ase, amai hi koh hi chu. Chun podoh u ta chu. Ka che suh pai pai uva, suhto tama ka kap mu ta chu. Ka gam ahiuvin na, keiho gam ahin, ibola nangho nahung lut ham? Ka pu ka pa gamsa ahin, ibola nahung lut ham? Ibola neitin, ibola nei chu teitei ham, ibola nei engset teitei ham, ti tabang lunggel ka nei uva ka lut thotho u hi chu. Ka thina diu muna lut ka hiu hi chu. Achi ja thingkangpai kihu jou hi chu. Mi jan ham khat ka hung thi u chu. Mi jan ham khat ka hung kisukha u chu. Ka masanga ka loipa an kap kha u chu. An kap kha uva, alona ji ka het lou pi chu. Thalchang la, kal khat i son le, i kal masang sanga chu thalchang chu hi chu. Ka thi le ka thi, ka hin le ka hin ka ti, ama hinna ding chu ka dei jeh a, kan podoh u hi chu. Pathen um lou le gal kikap thei lou pi chu. Muti ho um lou va le gal kikap thei lou pi chu. Houbung lamkai ho um lou va le gal kikap thei lou pi chu. Ka jana u, nangho nute ho hin tin, ka loi ka pai hilai mol limsa ho hin tin, amaho jana dingin, kei toh ka loipan ka ngailutna hon salam hin bol in ka tin. Chu chu, akichaina hung tan tan na. Nampi ngailutna! Ahinkho ana phal ho. Jana. Salam. Na ngailut cheng hovin kahin pe uve. Eidin pen pe uvin tin, frontline warrior teni. Masan, tabang phat pha le phat hoi eipe uva, Pakai Jesu min chu thangvah masa in lang. Chuteng le, mipi hung khom jouse le, volunteer ho le, lamkai jouse, ka janau salam kahin pe kit in ahi. Tuni hin, sei ding tile, potna tamtah kinei in, hoilai muna kapat a, hoilai muna kachai dem ti hi kahet thei lou ahi. Kasei got teng le kanuh gui abing jin, jan hi ahin kakihou uvin, nangin nasei ding ahi tia hi eihin gondoh a, kon chun kasei ding hi kagel a, atam behseh in. Potnatna thei tamtah pi chu kageldoh in, jan jong imu thei lou hel khop in, pung 3 lang chan chu kakigel ahi. Hijongle, eithei dan dan in hin sei inge katin kasei sot tah a jongle, lungset tah in eina hethem uvin lang, eithei na chan a, achomna thei pen a kahin sei got ding hin tin, kei kahile, Mangminthang Singsit, ward number 17 a cheng kahi in. 2022 a chu Bible graduate kana hi in. Ihung pai, gal ahung kipat a chu volunteer ding ahung kihol lai a chu kamin hi koin ana pe ham ti kahet lou ahi. Kamin hi koin ana pe ham ti kahepon, ahivang a chun namgal ahi tan. Ki evangelist sah ta ahilouleh, ki Pathen thu hetsah ta, mi koma kache lele phat ahi tapon. Hiche jeh a chun kei jong pang nge, tia hi volunteer a hi kachedoh ahi. Hiche a chu kanu in ipi asei em, Boi, che hih in, eiti jin kanu in. Kanu in ei-it chu, Pasal mi ni kahi uvin, ka upa hi sepai ahin. Ken insung kavet ahin. Kanu in ei-it ahi. Athi dinga koimacha eiphal lou ahi. Kei jong eiphal lou. Kaloi ho sese jong khatcha aphal umlou ahi. Ahivanga, ken kanu koma kasei chu ipi ham iti ahile, E nu, tu dinmun a hi kapan lou ahile, itile kapan ding ham? Pathen thu kasei a jongle ijat tah kaseidoh ding ham? Kaloi kagol lang muna gam hahsa ahiloule, kikaptona muna umta, kei laiya kaum hi nu, kasa thei poi kati chu. Achom langin seiyin katin. Keima self introduce kibolna chu chan chu intin. Volunteer ho hi akipatna patna achaina, tuchan geiya hi kathoh dan ho hi kagel jih tengle, na kasah in. Mol a kaum uvin, thokang tam dan dan chu ki-imu theilou. Lungtam dan dan chu jan le duty kapona uva, kachol behseh tengle kalup jiu chu. Kalupnau mun kisan a chu lung atam jeh a chun lungin eikhukhum jiuvin. Sepai ho ahung jiuvin, sepai hon eivet tengleu nasa eisah jiu ahi. Anasa mong mong e tia jong kasei hi dipoi. Kathoh hahsat dan pau chu kasei hi. Ethahna ding, junthahna ding umlou. Masanga chu nomtah a hinkho mang ngen chang kahiuve na. Insunga hi nomtah a imu a, nute toh nomtah a kaum khom uva, sum le pai kahol khom uva, kaneh khom u chu. Jingkah itho le dal, nilhah langa ineh le dal. Kine, kine, kiphun lou ahi tuchan geiya. Pam iche dinga jongle mol kenteh dua hite hi kitouva. Khat langa ikhut na thingjung kikituh a, khat langa meisel ham ahiloule thing ham kikichoi a, hampam kikichoi a, hitia chu kikijam a, itoh kikiven chu. Athah louna dinga, thokang in eipe louna dinga. Don ding tui jong kakisupply jou lou chu. Don ding tui jeng jong kadei bang tah uva kamu jou lou chu. Don ding tui kamu jou lou teng uva le ka barrack chung uva, ka post chung uva, tarpaulin chunga go hung kitang lou, go in eikholpi ho chu. Lungmul tamtah tah, ipi tamtah tah chu ho chu kadon jiu hi kasopite ho. Commander hina in naote hon thil tamtah eidong jiuvin, tunin nute pate kadoh nom hi. Nute pate kadoh nom chu ipi ham? Commander pu ahiloule sir, eitiuvin, eidong uvin. Tuchan geiya neh le chah khatcha jong umlou, anchang mu tep khatcha jong ka insunga hung lut nailouva. Hichan geiya ipan u hi sir, ikingailut nau hi na, ti u chu. Itile eiho hi angol mong mong ihiuvam? Itile tuchan geiya ipan nalai u ham tia eidoh ji tengle, adonbut dan kahet ji lou hi nute pate ho. Seithei lou hel koma hi hinkho kaman ji. A solution kapeh dan chu adang ahipon. SA mu tengle nomtah a hinkho man ding ti talou, ti kalval chu kasei ji, seithei umpon. Tuni chan a hi ka insung uva, eive leu chun insunga hi apoimo cheh tah kakigondoh hi. Insunga umlou le boi ngen, pasal chang khat Ahilouleh insunga natong thei ngen, aman natoh louleh insung in ngol thei ding dinmun ngen, mi upa jong katam nalai u ahi. Hichea hi sopi u le nao tamtah pi, mi thu, mi khut a, ahilouleh mi kama kona akijah dan chu mingol ho. Nasei khauve, keiho hi mingol kahiuve. Nasei dih mong mong uve, mingol kahiu chu keiho hi. Mingol tahbeh chu kahiu chu. Neh ding sikhar talap beri jing cha jong kim jou lou a chang gei a, keiho pocket money a kona kapo a kache nalai chu mingol kahilou le koi bia kidam. Ineh ding, idon ding tui umlou a, gotui maimai kidon a khosa a, gamla a chol le nang helou a pang chu mingol kahilou le koi ba aching hi dem. Ahivangin kangol nau khat aumin ahi. Kangol nau chu adang ahipoi, nampi ngailu a ngol lou ahi keiho hi. Nampi ngailu, nu le pa ngailu, sopi u le nao ngailu a ngol kahiuve keiho hi. Kangol dan dan chu na. Kingailutna hi beihel hihen lang hile, tunin khatcha hi kaumkhom lou ding ahi kasopite ho. Kakingailut jeh uva hi kaumkhom thei u ahi. Pasal hina jal in kisen kaum ume, ahivanga kakinuisat kit jiu chu. Nu le pa te khenkhat in, Boi, nang sese chapa chang khat na kinei in gal a nache lou ding ahi, gampam a thotdoh tampi um tauvin na. Nu le pa te khenkhat in mi li mi nga pasal, hangsan cheh pasal, mi li mi nga nei um chu. Ahivanga gampam a che tauvin kakipapi uve, keihon volunteer hon vang kakipapi uve. Kipa ume nu le pa te ho. Nachateu khankho ding neigelpeh uvin, gampam a neisolpeh uvin, sum le pai neiholsah uvin, kakipah mama jing uve. Insung boina hahsatna jouse navetsah uvin, kakipah uve. Pasal hat lailai ho neisol uvin kakipah uve. Volunteer ho kakipah mama jing uve. Ahinla, nang le kei in, itu icha, tua hi keiho khankho ding nagel u hin, keiho gollhang ho hinkho khankho ding neigelpeh u chu. Nu le pa te chunga kakipah uve, kakhankho ding neigelpeh uvin, gollhang lai, thahat lai ho neisoldoh peh uvin gampam a, company natong ham ahilouleh thil jat chom chom a nasoldoh uvin kakipah uve, neigelpeh uve, neilungset uve, kakipah val jing uve. Ahivangin, nanghon keiho ding nagel bang uvin, natute ding neigelpeh uvin ti hi kagel, kasei nom e. Natu nachate ding nagel uva ahile, gam neilouva hinkho man chu anop lou ding dan chu na, gel, iga gel ahile. Ga kisei mai le Mary Kom jong world champion nga vei lang ala ahin, ahivangin atuh chu ihesoh kei uvin. SI ho mai mai pi, gam neilou jeh chu. Nang le kei jong tuhin IPS ijat um hen lang, IAS ijat kijihdoh hen lang, ijat mi tam jong la bol thei ijat um lou, gam le nam inei lou lai sia khatcha hi nomsa ding um pouve. Khatcha um, nomsa ding um lou e. Gam le nam inei teng le vang chu inop nop dan a i um thei u ahi na kasopite ho. Inop le gampam a aja aja in kitoldoh u hite uve. Akhoh poi. Nu le pa te ho, nachateu khankho ding neigelpeh uvin lang. Keiho hi frontline volunteer ho hi. Tua hi, mi hijat seh seh hi diu ve o ta nalungneo mai thei u hi. Lungneo hih uvin, mi katam nauve. On duty a mi um ang tamtah kaum nalai uve. Akiman man kong um nalai bouve. Keiho sese hi, neigel leu chun, athi theilou, Iron Man, Superman ho dan a neigel mai thei u hi. Keiho jong kathi thei uve, nu le pa nei kahi soh kei u chu keiho hi. Kanu le kapa teuvin ei it lou, ei it poi ti khatcha um hih ve ta volunteer ho. Ei it soh kei chu, ahivangin, nu le pa ten jong, ei kham jou lou nau chu ipi ham, gam le nam a dinga kapan diu hi. Sei ding tamtah aum ahi. Phaileng lang le, gamgi phai lang ho, ahilou le, Lawang Sanggol lang ho, khu ga ngaito leu chun. Akipatna, patna bu eihon peh u. Thah jong hung thah to peh u mol chung nalai. Masanga chu kakipat til lai uva chun kei koma in asei jiuvin. Kabu thah ho jong, atungtun ho atolin, athoh jou tapouve. Lainat umdan chu na. Hiche lang front line lang sese uva keng nge nge le, eiho isochat ding uva, kiginchat nom kati chu, okay. Hiche langa ho khatvei nivei beh ikhel theilou ham kasopite ho. Nam ngailu hi atuna kipatdoh diu chu. Ikipatdoh ngai chu. Tha le jung seng theilou hon ipi ham kabol thei ti igel u ngai. Tha le jung pan thei golhang tha tahtah hon ipi ham kabol thei ti ngai. Keiho sese hoi galkap thei, masanga galkap thei khatcha kaum lou chu. Cartridge tham khalou loi. Kamu tilou a chu itobanga heboh dem ti jong helou, kahelou khoi koma hin ko kaman u chu. Ahivangin gam le nam ngailut jeh a, nu le pa hiche langa hi, um ho beh hi, nomtah in keiho jal in imu hen tina jeh a, jan khovah vah a katou chu. Hoitah duty hin pu a. Pung 12 pung 1 na hung kilhah a. Tu chunga vang vang chu kapohnat dan dan chu mi nga nga bou kahi a post khat na. Mi nga chu kahung kilhah teng le pung kah khat na mi ni nin kahin poh uve. Hiche jou a chu Meitei ho hung diu ahi, Esan ho hung diu ahi, ahilou le igalmite hung diu ahi, akiti teng le, phulou helou a stand through hung kibol kit ji chu. Stand through hung bol teng le, lungset kium thei dan dan chu, itoumna mun a, ikichol val phat na chu, a imu den jong ana kium kha ji chu. E, nang nahi, duty po phalou nahi, tia vo thei khatcha kium lou hi. Ajeh chu kichol gam ahitai. Kachol gam uve nangho lungneo uvin tina vang kasei poi o kasopite ho. Lungneo uvin kaum lai chun kathisan vat khat um lai sea. Pang jing ding kahi nampi a dinga tia kakipedoh chu. Galmi masanga nungchol lou ding tia keiho kapan u hi. Ilungneo lou diu hi. Ilungneo na dinga kasei hipoi. Khaiye, ngailutna hin jolel anei poi kasopite ho. Nu le pa, sopi unau. Gam le nam ingailut lou jeh a tunia hi ichateu ijat ham khat isoldoh hi kati nom hi kei vang. Ngailu leu hen chulai muna dinga hi eiho jong ijao diu chu. O, kachate jong, inaote, ute jong jao diu chu. Jao teitei diu chu khat beh. Ahilou le on duty a jong um diu chu. Gam le nam ngailut lou a hoilanga ijam lele uva le iti ba ilolhin diu ham. WhatsApp status, YouTube, Twitter, Facebook, galhang tamtah um chu. Duty post jong mu khalou hel, WhatsApp a ga kipost a le lim kila. Tuni ka duty post ka chaval le. Ka nuijat sah uva. Khatvei beh hung in lang a duty post beh chu hung mu tauvin o ka kipa diu chu keiho. Lungthim selin in sei nge. Frontline a ding ho sese khun. Suhkhel ka neilou chu. WhatsApp, Facebook, YouTube ti ho a thil post ho joh hin. Na suhkhel u tam joh e kati nom e. Keiho chu ka kigah nau chu koiman thal a kilahpi a jongle. Koiman post phal lou. Ka kigah chet jeng e. Ahivangin outsider a kona hung ho khatvei nivei tia hung ve ho. Ahilou le WhatsApp status a galhang ho. Tuni hin nang nahi e katem nom chu nang. Gollhang hung tang nang nei chu nang ajam. Ipi dinga najam, nagam le nanam ngailut lou jeh a najam ham? Ahilouleh nanu napa in asol jeh a najam ham? Na. Nu le pa ten chate hat tah tah inei u. Duty u po a isol ding tile boi nang ana kichol in. Tehse ho ihung jiu chu. Pate tamtah gamgi phai langa hung duty po a hung jiu chu. Galmi ten thal in kap khum in lang bomb in kap khum leu. Amaho kaven diu ham, ka galmite kakap diu ham, kahet thei lou chu keiho. Keiho joh kakichat u chu. Ahilouleh keihon kakap nauva katuh khu langa eikap kha diu em ti bou kichu, kichatna chu. Ti chu hi keihon kakichatna chu. Tuni hin kipan taute kasopite ho. Ikingailut lou laiseuva imacha hilou diu ahi. Kingailutna hi apoimo ahi. Insa inlhang pa tobon. In mun neo khat, inch khat atoh kha jongle, ikisat to dede uva le, tuni hin isopi unau, ijatpi ithat tauvin. Ijat ham khat in ahal lha tauvin. Hiche a ipohnat theilou nalai le, ipi ham, songa kona peng iu ham kati nom. Ikingailut nau chu vetsah hitiuve. Ikingailut nau umlou laisea tuni ima hilou diu ahi. Sei ding tamtah kanei uvin. Program jong aban um nalai hijeh chun, na seida jing katin. Achaina pena kahin tep nomna chu adang ahin. Kasopi ka unaute ho. Muvanlai khu alensang lai chana khu anoi langa hi neh ding amu ahi. Hiche banga chu nang le kei jong kidemna a, ahilouleh kiseiset tona a, idim nalai uva. Pathen toh ikiguijop nau chu ikigamlhatsah uva le, noi langa imacha ikilungtoh nau chu ikimu lou diu ahi. Leiset thil ho, sum le pai, neh le chah ahilouleh, nehgu, thilgu ti ho a kona ikikhen tokah seh a kingailutna peng lou ding ahi. Chijeh chun ahithei chana lungset tah a frontline volunteer ho, kahung taona nom u chu kingailu thah utin, lungthah keng uchun, lungthah keng utin, limchom pu hitiuvin. Khaye, kipan tau tive, igalmi teu ho kigotnan ana sambal tai. Hichea chun nang le kei, kasopi u kanao nangho, hung tauvin, pangkhom tau hitive, ti chu achaina pena kasei nom in tin, deitah lou jeh a seikhel seival aum khah le, kingaidam u hitiuvin, isei khah sun u, inampi a ding le, Pathen in phatthei boh pi tauhen, kakipah e.